Longkai sathei jong lhom a lhom ta, nam sathei jong lhom a lhom ta. Champhai vela pu le pa ten ting ana pheh, achahna dinga ana pheh ho jong khu thi pou ipi pou a ikhel gam tau. Eiho a ho, ahoi a hoi thei, ahivang a iban dalha uva sum lut lutna ihol u hi khel u te kati nom khat ahi. Igamsung uva lekha them tampi nei u hitin, abol thei aching tampi nei jong leu hen, kitahna langa ilhahsam uva, kineosahna langa ilhahsam uva, khat le khat kithokhom kingailut a ilhahsam uva ahile, igam u nom deh lou ding ahi. Kitahna le ngailutna in natong leu hen igam u hi itin aban nom hitam. Mipi thalheng hon gamsung huhtupna ding le mipi chanvo atamjo cheh chudohna dinga ngailutna neitah a kitah tah a pan alah phat ule, igam u hi ahi ding banga loupi a nom ding ahi. Igam u isemphat ding dan u mi ngoh pou hitin, MLA ho ngoh pou hitin, officer ho meimei ngoh pou hitin, houbung lamkai ho jong mo ngoh ngoh pou hitin, thingnoi lamkai ho mo ngoh ngoh pou hitin, ken ipi kabol am ti joh hi kidong soh kei u hitin. Ngailutna kanei hinam, kitahna hinkho kaman hinam? Pathen in phat pha eipeuvin, ama koma kipa thu lhut masapen u hitin. Tunia hung khom ho, Functional President, Guest of Honour ho ahin, Minister pu ahin, hung khom jouse ngailutnau chibai kahin bol uvin. Lunneo hi mi kitah ahin, mi pontho ahin, nao toh library bou bol hon ham kati le, tuin accelerate jong take over in bol kit hon tan. Kapachatna tuni hung kikhom ho jouse koma kahin phongdoh nom in. Mihem hi kitahna le potthona nei pou ahile, Pathen in phatthei aboh e ti chu tunia hi a proof hin kahe in. Thepna sangtah kinei henlang, chihna sangtah kinei jongle, kitahna le potthona bei a hi lolhinna umlou ahi. Lunboi hi masanga pat a kana het jong ahipon, election laiya kahung kithou uva kona akitahna le apotthona hi kana het mihem ahi. Abanin ama jeh in anao ahin, anu ahin kahung kihe uvin. Kapachat mihem, kapachat mongmong mihem khat ahin. Tunia deisah tah a chikin a eikou jong hi kakipah in. Ahin, achunga kalunghanna khat aumin. Chuchu ipi ham tile, jouva ti ho tabang namjem a kingailutna kivetsah hi akhoh pon. Chi board a kisem ho chu ipi nati uvem? Chua khu isem talou diu ahi kati le, ahin sem thotho in aman. Chi sum lutlut a chi tabang khat khu isem uva, MLA, MDC te hon in dimdim a kiset uva, panna ding jong um behseh lou. Chi sang chun eiho paipe ho ham khat na, i artisan ho, eiho khuthem ho nabol ho khat, ahilou ahile pocha ham khat, iti ho tabang khu kingailutna kipeh jo diu a kadei hin. Chi tahsan lou kanei tan. Kahao jeh a kasei ahipon. Khel u te, eiho chondan toh kitoh in khel u te, ipi bola mi bol bol ibol ham ti langa kasei ahi. Kitho tila para kisei ta, bol thotho jeng kalung ahang thim. Tot tabanga kan sei hin, ahivanga, eiho chunga talent nei ho, tua hi gosem sem thei jong eiho lai le ha ha ta chu. Ahivanga, iti ho tabang chun promote leu hen, asem thei hung kisep kit jeng ding. Pocha sa thei jong lhom a lhom ta. Longkai sa thei jong lhom a lhom ta. Nam sa thei jong lhom a lhom ta. Chempai vela pu le pa ten ting ana phe, achahna dinga ana phe ho jong khu. Thi po ipi po ahi khel gam tau. Eiho a hoi, a hoi thei, ahivanga i ban dalha uva. Sum lut lut nei ho lou hi. Khel lou te kati nom khat ahi. Chulang chu chomcha khat kan sei hin tin, ipi le. Kipa aum mong mong in, Delhi dunga coaching institute hon service specific a coaching khat ape diu ahile, a fees u khu pe jou jou hita lou hin. Lakh val val ngen a material jong ajo u, aphat jong kibichin tah a bol u, business mong mong a bol u hita. Chulai a, eiho dinga, Guwahati, Delhi, ahilou le coaching institute tam umna pen, Kota, Rajasthan, kiti ho a, a fee asan keu hilou a, khulanga chapang ho i gasol uva ahile, ache man u, ahung man u, a in lo man u. Hilai a hi khulanga fees ja la jong leu hen, nu le pa te sum sen hi akeh khat sanga lhom jo nalai hi. Ahivanga a fees jong alhom a lhom a, eiho gam a hitabang service hol ho kithopina i bol u hi, i gamsung uva dinga Pastor pun ahin sei tah banga neilou chaga tampi a dinga phachom chule, ahinkho uva lolhinna mu theinau ahin. Nasatah in tuni hin Lunboi le team ho katilkhou nom in. Chule, kum thah le hin, chutabang institute mama Ultimate, chulai i keng jep a um Ultimate ho toh hin kitho a, Ultimate Coaching Institute ho hin neilou, hahsa dehset student ho, exam a kigong ding ho, study material hi keihon podoh uving kating. Teacher ho, chi course kah a dinga teacher ho lo chu nangin podoh in lang atiuvin, free a coaching khat kagong uvin. Chutabanga chu Accelerate te toh jong kihou u hitin. Free a hi man, free a jao thei ahi ti man a thanom ho vang chu kadei lou ahi na. Tupna nei tahtah a, a insung dinmun in atalou mong mong ho dingin course khat gong thei leu hen ti chu Lunboi le a team ho koma kan tepna nom ahin. Ajeh chu i gamsung uva hahsan, min gal le tol in eibol uvin. Lekha them thei, lekha he thei, mi soh thei ding, ahivanga insung dinmun in apumto lou mi ja themkhat um ahin. Chua chu kitho khom u hitin, bol thei hi ahile, chulai center a jong, lai Ultimate Coaching Center ho toh kagon tabang khat chu igon thei diu ham ti chu toh kan sei nom hin tin. Kei hin Chief Guest a kachena hi sum le pai kapeh ngailou ahin. Lunboi in jong a expect pon, hena sasa ngailut jeh in kou ahin. Ahin, i gamsunga angaicha tahtah, lekha sim chapang ho, ahinkho semdoh dinga ikitho thei diu a chun ikihouto uva ahile pangkhom ute ti chu tunia chomcha kan sei nom ahin. Avelin tuni kin ngop ho jouse ken jong Lunboi le team ho kangailut jeh in nahung ngoppi u. Kei langa pat in jong kipa thu kan sei in. Chule ijou a kasei tobanga chu tuni hung khom hon jong, Pathen phattheibohna changa natohna phatah tah nei hon. Chapang ahahsa mong mong khat le ni ihet ho hi ultimate ahilouleh accelerate kiti ho toh ikijah to uva, ikithopi uva, inam u hi sem diu kahin tem nom uvin. Kitho khom a ipan, panla tah tah ilah lou uva ahile, ichen khompi uvin, eimu dan u ihe uvin. Ken vang amaho bou jong kangoh nom pon. Eiho jong Pathen cha ikiti uva, Pathen cha chonna ichon louna u, ijat ham khat jeh a jong mi noise ichan u ahin. Hiche jong hi isem phat diu jan hin. Salem Venga Don Bosco Higher Secondary School hon alumni ti chu khulai a nakaisa ho kisukhomna masapen khat ahin gong uvin. Keima nakai khat kahi jeh chun chief guest in eikou uvin. Chua kahoulim chu themkhat tunin jong kaseidoh nom in. Igamsung uva lekha them tampi nei u hitin, abol thei aching tampi nei jong leu hen, kitahna langa ilhahsam uva, kineosahna langa ilhahsam uva, khat le khat kithokhom, kingailut a ilhahsam uva ahile, igam u nom deh lou ding ahi. Lekha them lou bebe jong kitah tah a ngailutna nei tah a hinkho ahin man phat le khosung jong nom, insung jong nom. Chutabang chun i officer ho ahin, officer a Pathen phattheibohna jal a natohna nei ho ahin, oja ho ahin, MDC, MLA ho ahin, minister ho ahin, kitahna le ngailutna in natong leu hen igam u hi itin aban nom hitam. Anisat, agoju, aken ajan, leiset chunga nom pen ahi kati nom in. Amiho hi ikisem phat uva, office a iche ahile, mipi natong ding a, sorkar pan tohmun ape ho chun, atalop val sum neh ding ngaito louva mipi na ahin toh thei phat u, oja hon kai louva, mihil louva, lola ding hilouva, chapang hinkho semdoh teitei dinga pan ahin lah teng, ahilou ahile mipi thalheng hon gamsung huhtupna ding le mipi chanvo atamjo cheh chudohna dinga ngailutna neitah a, kitah tah a pan ahin lah phat u le, igam u hi ahi ding banga loupi a nom ding ahi ti chu dream itile hung lhung thei dem tia dream kabol khat chu ahin, nahon jong nabol soh kei diu kahen. Tunia hung khom jousen kiti lunggel pum chun, itheina cheh uva, ipanmun cheh uva panlau hitin, tuni lasa teni jong athem thei lhonin, lasa ho jong athem penpen lunglut tah a, athem penpen, ithepna penpen, mi jouse sanga kithem hijongle, ei in ibol thei pen, i-o jong asang pen, angai pen a ibol chu Pathen lunglhaina jong ahin. Hiti chun panla cheh ute tia chomcha, tuni hung khom ho koma tepna toh, ngehna toh, igam u isem phat ding dan u mi ngoh pou hitin, MLA ho ngoh pou hitin, officer ho meimei jong ngoh pou hitin, houbung lamkai ho jong mo ngoh ngoh pou hitin, thingnoi lamkai ho mo ngoh ngoh pou hitin, Ken ipi kabol am ti joh hi kidong soh kei utin. Ngailutna kanei hinam, kitahna hinkho kaman hinam. IAS, IPS officer lentah tah. Kitahna le ngailutna neilou, inei uva ahile igam u chavai jo ding ahi. Chuche chun nu le pa te hon jong, ichate ho hi, henge IAS dingin til u hite, IPS dingin til u hite, engineer, doctor dingin til nau hite. Hiche pumpuma chu kitahna le ngailutna nei mihem dingin sem jo hite ti chu chomcha kahin seinom hintin, kei hi ina einga um jeh in, nei ngaidam uvin lang, achaichan kajao theilou ding ahin. Thu asei chaichai ana kiche nei tina lou diuva ngaidam kahin thum masat ahi. Kakipah e.